Ia ire mwahu me mwahu? Laula. Mwahu kommoal, eh? Laula. Ei, pahn sakarain round ehu luwet. Dahme mine rehmw, en wadek pidid de pwaida. Kalahngan en kumasi. Kos, kos, kos. Sakarain round dahdo de pahn. Inima. Ia kumasi ko. Kalahngan. Mwohn sounpar, mwamweidohng kapas, siken kan wiawi, mwohn sasi kan doula. Ahi mwahu, kalahngan kamwahsi. All right. Kalahngan, mwohn sounpar. Kamehlele me dahme sansal, ih me wia atail tungoal mehlel sawas oh mwomwohdiso en kepin doadoahk. Kamehlele me sohte pahn kak kitail apwalih soahng koaros. A patohwan kamehlele, wiliandi mwomwohdiso nan amount wet, de uwe wet, en kak doadoahk wasa kan me konehng. Kamehlele me tehnpasawi, oh pil kamehlele me kaspower oh sounteil. Pwehn kak sansal uwen dahme mwomwohdiso nan kak patohwan nan mwomwohdiso en kepin doadoahk. Kumwail en ketin kupwure me patopato ni rienen wei. 2,501 mete. Mete. Ih me se patohwan pekipeki sapwellime se kak tiahk. Dahme se patohwan tiahk sapwellime. Ahpw kalahngan en Kauno, dahme sansal, e wia doadoahk kesempwal, oh doadoahk mwahu, pwehki isohpa, ketin sapwellime. Kalahngan en kupwur koarusie, ni wadawad karuwaru wet. Kumwail en senior pastor, chairman, kumwail wadek, ma sohte pahrekiong dahme se kasansalehda, kumwail pahrekiong dahme se wiahiong leader. Kalahngan, ma laudla, ma pahrekiong iet. Kalahngan en senior, kalahngan en chairman mwomwohdiso, kalahngan en mwomwohdiso. Ih met me kaimwisekala sapwellime program tohrohr, mwomwohdiso kepindau. I men patohwan peki kitail ketido, kolokol mene, oh 1. Kaidehn minit 1, minit 5. Pahn pwihn kan medemedewe me arail koasoandi me kitail pahn daur ansou. Pahn kumwail pahn kapwuredohng mwomwohdiso kepindau Delour, oh mwomwohdiso kepindau Delour me pahn koasoandi sang me patohla. Oh, pahn pwihn, oh. Oh, kitail pahn patohwan kupwuren loulou, kitail pahn kapkihda nan mie. Dene I pahn kapakap pwe en laudsang. Dahme kitail pahn, mwail ketikihdi en awnada sapwellime. Koht en ketin mwail, en tikitik ehu. Eri iang atail pahn ketin loulouki dipwisou pwukat oh mweidehng kepindau Delour en ketin sapwellime sang met patohla. Samat Koht Lapalap, se pil kupwurehng wiahki ehu dairoki sang komwi oh wia sapwellimatail tungoal kaping pwehki pweida kan me mieier komw ketin sewesehier sang aio oh leledohng rahnwet. Se kaping laud pwehki sapwellimomwi mahsen me sansal aio, kin sansal rahnwet. Oh se pil kapingki irail mwahnakapw kan, peinakapw kan me alehda sapwellimomwi loh, pwe re men iang patehng pwihn wet. Komw ketin sewese irail, kakehlaka irail, oh pil ieiang kiht akan me mahlahr nan pwihn wet, sen kak kehlail ni at tungoal lamalam, ni at tungoal wiewia, oh ni at tungoal momour, pwe sen kak kasalehda sapwellimomwi lingan wasa kan koaros me se pahn kin ketiwei patohwei. Komw ketin ieiang